gas. Oke. Yo. Wah, suaranya. Cekel tangan lur. Oke, sekian, terima kasih video dari Arif Official. Kali ini kita lulus setting lur, kita pulang markas bengkel Mas Dwi Ibri.
kita uji kecepatan di atas 20 40 gitu. Betul ya nih? Ibu. Kamar kasur. Kita sudah sampai markas. Lulus setting ukuran piro gimana ukurannya? Disenari, aduh. Diukuri senar 2.500 ya kena ukuran 2.000 kena 1.500 wis penak. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.